tombe bien, j'ai très envie d'une glace. Tiens. Attends-moi ici, je reviens. Et sois bien sage. Et voilà ta glace, Pilou. Merci, Sorbet. Voilà, Romy, on est arrivé. Tu es contente d'être au parc? Oh, mon cœur, ça suffit. Tu es une grande fille maintenant. Et les grandes filles ne sucent plus leur tétine, ma puce. Bon, d'accord, d'accord. Mais tôt ou tard, il faudra bien que tu arrêtes. Je reviens. Ce parfum aux croquettes pour chat est chatastique. Allez, Candice, rentrons à la maison. Bonjour, Sorbet. Je peux avoir une glace? Tiens, Lola, régale-toi. Oh, merci, Sorbet. Au revoir. J'espère que Romy ne s'est pas réveillée. Oh! Mais où est Romy? On a fait une belle promenade toutes les deux, hein, Candice? Quoi, moi, après toute cette marche, je vais t'imiter et dormir un peu. Oh, fais de beaux rêves, Candice. Hein? Je savais pas que Candice pouvait pleurer. Oh! Soit tu t'es transformée en bébé chat, soit je me suis trompée de poussette et j'en ai pris une autre. Non, non, arrête, ne pleure pas. Regarde-moi, regarde-moi. Je suis un clown. Ça ne fonctionne pas. Il faut absolument que je trouve un moyen de la calmer. Endors-toi vite, ne pleure pas. Sois un gentil bébé chat. Je viens d'avoir une misty idée de génie. Je vais lui montrer les jouets que j'avais quand j'étais bébé. Tiens, regarde, c'est joli, hein? Tu as vu? Vas-y, prends ce qui te plaît. Tu veux savoir ce que tu as choisi? Ça s'appelle une tétine, on me l'avait offerte, mais j'avais déjà passé l'âge pour en avoir une et je l'ai jamais utilisée. Dis donc, qu'est-ce que tu fais? T'es trop grande pour sucer une totote. Sois mignonne, allez, rends-moi ma tétine. Allez. Si cette tétine est la seule chose qui peut t'empêcher de pleurer, alors c'est d'accord, garde-la. Mais juste le temps que je trouve ta maman. J'ai intérêt à me dépêcher de trouver qui est sa maman et vite lui ramener.